So sakantikon da·alo chinga bilsi gital ino man·enga. Ia jinma gittimni manderang jinma ia chinga ia. Hi, dakas. Hi. An·ching New Year-ko name seng·amo nakpilemo. Ia bilsi an·cheng aro mikkang bilsi an·cheng dapile chanchienga chinga. Ia bilsi on·tisa kompiahamo. Mikkang bilsi name. Mikkang bilsi nambate atna chanchienga mo. Oh, acha, acha. Oe, manderang bang·a aro mikkang bilsi dal·dabe an·ching batgen. Da·o chonchonenga manderang. Oh, acha, acha, de, de, de. Haidi. Na·a ia New Year-ni gimin maikoba nisoenggipa manderangna advice on·atna man·gen na·a, maikobarang? Angni advice-ara ong·aia. Angni nisogipa manderangni angni advice ong·aia. Isini gita bilsi gitalbo. Bilsi gital ong·ode, bilsi gital ong·ode, bilsi gital ong·e name tangna. Ama advice ong·aia. Mangni aro ong·aia. Ya. De, mitela. Ya. Wakko. Nara. Seng·akonba, manderang. Oh, mai bengko seng·a. Oh, acha. Nara. Mai jokro seng·a. Oh, no. Aro, acha, sora, aro. Are, ya, pewakara. Baita pal saijok. Acha, chingade na·songni Christmas-ko manijok, kusi ong·e chingaba songgipinoni ong·oba New Year-ko, songgipinoni ong·oba chingaba na·song baksa ikai kusi ong·pajok, miteljok, maina chingaba saksan range donga gita, adiaba chingni service-ni gita saksa saksa dake dongaoni, na·song baksa kusi ong·pani gimin. Chingaba namen kusi ong·aha, na·songko miteljok, na·songni group-ko, una agede angade, mitelana agede, angko nangaba bil donga. De. De, de, mitela. Gimna da·alni video isan, gimna nisoenggipa sakantikon mitela, gimna na·song video-ko namnika ong·ode like ka·na aro share ka·na aro subscribe ka·na gualnabemo. Gimna chinga ia New Year-ko name maniangaha aro mikkang bilsiba chinga name maniangna jotton ka·genmo. Pilakko mitela, bye bye. Na·song ia video-ko namnika ong·ode like ka·na, subscribe ka·na, share ka·na gualnabe, ripengrang.